Гамәлдәр 18-нче бүлек. Бынан һуң Павел Афинанан китте һәм Коринф ҡалаһына килде. Ул унда Акила атлы бер яһүдте һәм уның Прискилла исемле ҡатынын осратты. Клавдий Ҡайсар бөтөн яһүдтәргә Римдан китергә әмер биргәнлектән, сығышы менән Понт өлкәһенән булған Акила ҡатыны менән күптән түгел Италиянан килгәйне. Павел улар янына барды. Һөнәрҙәре бер үк булыу сәбәпле Павел шунда ҡалды һәм улар менән бергә эшләне. Кәсептәре сатыр яһау ине. Һәр шәмбе көндө ул ғибәдәтханала яһүдтәрҙе һәм гректарҙы ышандырырға тырышып, улар менән әңгәмә ҡорҙо. Сила менән Тимофей Македониянан килгәс, Павел бөтә ваҡытын Ғайсаның Мәсих икәнлеге хаҡында шаһитлыҡ ҡылып, яһүдтәргә вәғәз һөйләүгә бағышланы. Әммә яһүдтәр уға ҡаршы сығып, яман телләшә башлағас, кейемендәге туҙанды ҡағып, «Һәләкәтегеҙгә үҙегеҙ ғәйепле булырһығыҙ. Минең намыҫым таҙа. Инде башҡа халыҡтар араһына китәм», тине. Ул сығып, Аллаға хөрмәт күрһәткән һәм ғибәдәтханаға йәнәш кенә йәшәгән Титий Иуст исемле кешенең өйөнә барды. Ғибәдәтхана башлығы Крисп иһә үҙенең бөтә ғаиләһе менән Раббыға инанды. Павелдың һөйләгәндәрен ишетеп, күп кенә Коринфтар да иманға килде һәм һыуға сумдырылыу йолаһын үтте. Бер ваҡыт төндә Павелға илаһи күренмеш килде. Унда Раббы: «Ҡурҡма, һөйләүеңде дауам ит, туҡтама. Мин һинең менән. Бер кем дә һиңә һөжүм итеп яманлыҡ ҡыла алмаҫ. Был ҡалала миңә тоғро кешеләр күп», тине. Павел иман тотоусыларҙы Алла һүҙенә өйрәтеп, Коринфта йыл ярым йәшәне. Ахайяла Галион өлкә башлығы булған ваҡытта яһүдтәр берләшеп Павелға ҡаршы күтәрелде һәм уны тотоп хөкөм йортона алып барды. Ул кешеләрҙе Аллаға табынырға, ҡанунда әйтелмәгәнсә өйрәтә, Тинеләр. Павел һүҙен башларға ғына теләгәйне, Галион яһүдтәргә: Яһүд халҡы, әгәр ҙә ниндәйҙер яуыз эш йәки енәйәт ҡылынһа, һеҙҙе түҙемлек менән тыңларға сәбәп булыр ине. Әммә мәсьәлә һүҙҙәргә, фекер айырымлығына һәм ҡанунығыҙға бәйле. Шуға күрә уны үҙегеҙ хәл итегеҙ. Мин бындай эштә хөкөмдәр булырға теләмәйем, тип, уларҙы хөкөм йортонан ҡыуып сығарҙы. Шунан һуң ундағы кешеләр хөкөм йорто алдында ғибәдәтхана башлығы Сосфенды тотоп туҡманы. Ә Галиондың быға иҫе лә китмәне. Павел Коринфта тағы байтаҡ көндәр булғандан һуң, имандаштары менән хушлашып, һыу юлы менән Сүриягә юлланды. Прискилла һәм Акила ла уның менән китте. Юлға сығыр алдынан әйткән нәҙере буйынса, Павел Кенхрейҙа сәсен алдырҙы. Ефесҡа килеп еткәс, Павел юлдаштарынан айырылып, ғибәдәтханаға барды һәм унда яһүдтәр менән һөйләшеп ултырҙы. Яһүдтәр уның үҙҙәре янында оҙағыраҡ ваҡытҡа ҡалыуын һораһалар ҙа, Павел риза булманы. Улар менән һаубуллашып, Алла ихтыярында булһа, мин һеҙҙең янығыҙға тағы килермен, тине. Бынан һуң ул һыу юлы менән Ефестан китте. Кесарияға барып еткәс, караптан төшөп, Иерусалимға килде, ундағы берҙәмлекте сәләмләгәндән һуң Антиохияға китте. Унда бер аҙ ваҡыт торғас, Павел юлға сыҡты. Бөтә шәкерттәрҙе иманда нығытып, Галатия һәм Фригия аша үтте. Ефесҡа сығышы менән Искәндәриянән булған Аполлос исемле бер яһүд килде. Ул телгә оҫта, яҙманы белә һәм Раббы юлына өйрәтелгән ине. Яхья ҡалдырған һыуға сумдырылыу йолаһын ғына белһә лә, ялҡынлы рух менән Раббы тураһында ысынын бәйән итте һәм өйрәтте. Ул ғибәдәтханала бик ҡыйыу һөйләй башланы. Прискилла менән Акила Аполлостың һөйләгәндәрен ишетеп, уны үҙҙәре янына саҡырып алдылар һәм Алла юлы тураһында тулыраҡ итеп аңлаттылар. Аполлос Ахайяға китергә ниәт белдергәс, имандаштары быны хупланы һәм ундағы шәкерттәргә уны ҡабул итеүҙәрен һорап хат яҙҙылар. Аполлос унда барғас, Алла мәрхәмәте менән иман тотоусыларға күп ярҙам күрһәтте. Ул изге яҙма аша Ғайсаның Мәсих икәнлеген ышандырырлыҡ итеп иҫбатлап, бөтә халыҡ алдында яһүдтәрҙең ҡарашын юҡҡа сығарҙы.